kubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Ondizi TV neri tukole nyongesa ime yumurubirio wensa kia emambia endengia eyo nyasabera otontira wekera na ase litukoli alero ase mukwale nibene ase umurubirio wensa kia boka soa ime yumurubirio wensa kia emambia ya bono amashabiki tukuru ase county area ya Nyamira kitutuma saba nyariba tonensemo ya Borabu ensema West Mugirango North Mugirango County ya Kisii kitutu chache North South Mwenzi Bubasi Bonchari Umachoge Borabu Umachoge chache nyalibali masaba nyalibali chache South Mugirango Mwenzi soime yomurobero wensa kimambia bono mashabiki tukurase county area ya Nakuru Muranga Kericho Chinsemo Chonsi me county bose NCA ya Kenya mwenzi so ime yomurobero wensa kya emambia ya bono ntari ko mashabiki tarastinse chicha ngumbu matenga chinga kiyawana mukuru wa ase ekibago ase ntira ya bene yoko ikirana ase chinga chena utimoka elinde mobe mugo chaka bene elinde kuyalini bene ase rituko bikobwatia bakora unerisha bizeteri ne ko ase nseria ya ngumbu chinse chiri chiyama chengumbu na Michael mwenzi so ime yomurobero wensa kya Kennedy December so ime yomurobero wensa kya twenda sensemo area ya Dallas Texas bakona rishabike namba ayemo Mr. Alvis Mboto mwenzi so ime yomurobero wensa kimambia bono Shemkebure enseria Canada so ime yomurobero wensa kya toikabuiga sensemo area ya Doha Qatar bakora wanera Dolphin Muram wego so ime yomurobero wensa kya taikwewa wasili mkuu na wegolisha bigete kurwa sensemeria Bahrain Kingdom wego so ime yomurobero wensa kya emambia yabono bunabotambe kikwegure amalio kianya asoire ansembeo umurobero wensa kya obeire guguchaka deterane njob maangi nokone kinga chibichechi wego na amalio ki abera wekera asentira yowekera no navigal nyanchama Nigeria nenkoro kwa Frida Kerubo nogasemerera kwano mwanchimu liyelia kwa bere gokoboka biyanga kigwachakire emambia yago boka sangana into somoro bile wensakia bono mambia to manyenga yokobwati akorwa nyambono kwa bere gogwikira nasike bago kyabo anyambono gendete kwero belia anyambono lenchera sangana into ase ensemeli namba yesi mito memesmesi yago ase namba ya 0792192834 boygo pini location yago ande turababere batatu basomoro bile wensakia bono mambia wetera sechinsemo chichi mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Mashabiki ya Itonspi, korwase ense ya Kenya, Chikaunti chance mirongene na isano na ibere. Nigo tokubariga ni vene ase omoro biliga. Nyerali tukeligalia ijuma. Nelituko tobato moro video oebwa toke Friday ase birukunyo bie weekend matoko batoko erusia asmarabe mokumera na nere Sara Stanish o yomorabe mogotuma o watera kolibwanchi to mwanchi mulielia elinde onya kwego kia andonsi ase olego so asomoro biliga elinde tobeto sanga ase obwamo mashabiki eton speaker wa ase chinse chiri cha Michael nere bya mwara manyanga ningi kega ntakoreka na sense ya Kenya anene kurugiga ase orogongorwa gusigo so asomoro biliolia ande toso ayebuye kaso ibabere batatu erinde babe bakomanyanga Ndizi TV nerororo no murobeli bwinsakia norororo kondo mwancho muligerelia ati ataraso ase kebungo kelitko Katrabe togo soma kora ase gitabu kia Barumi isano na isato 14 karege mungo kia gatebanga na kibonsi abakoragwa no muikonya sae abo nabo abana banyasae katogo tirimbuka goikaga abo sensema ya 15 na kiti mwanyorete omuikoyo
obakorire koba abasumba na korenta obwoba korende nigo mwanyorete omoikoyo obakorire koba abana banyasa igo torera aba eng'enche yaye ntata tiangirorire gitabu kya Barumi 5:14 hoikensemeri ya 15 kerege gitabu kya tabanga na kibonse abakoragwa no moika onyasaye abona abana banyasaye na kiti mwanyorete omoikoyo obakorire koba abasomba na korenta obwoba korende nigo mwanyorete omoikoyo obakorire koba abana banyasaye igotorera aba eng'enche yaye ntata kebungo gegotosegeta emambia ya lero nga oyo bere gakonyora omoiko nyasaye oyino mwana onyasaye kero kwanyorete omoiko nyasaye tari ng'ore kogokora obe omosumba korende okorae nende okorente ang'ena nyasaye gotobasa korera ragwa no moiko nyasaye ekiageraye nigore omwana onyasaye. Good morning Job. Good morning Frida. Kiwakire bokete kigima luchinga nilituko linde omunguru aberega gutwikia tunakira ekemogyo kwegokeria ase emambia ijabono ari tukoneria Friday twakorire wiki Friday furahi day kabisa nitukolia kiro muntu abwene tukobutwara omukoko nonyanga lituko liliko kunga Friday abandi marokonyora nilituko lyebirero seito tereni kabisa marokonyora chinga kinchiro bakolera marokonyora abandi barabo nali bakonyora bali tumate ase orugongo rwagusi litukuri juma nali okonyora abange bakwenia abamwabo ase igoko rwandizi TV nigotoko batogotuma enkora ichugo chiase bali babere bakonyorwa abamwabo kebenga no moibori omwana ogo omwanchiogo nabera tukengane kazi nabantu bonsi twatumire amagomba ichukurwa ase ndizi TV boigo naborabe gogo ganeria abamino okoba tumira amagombao wetera ase ensemeria eustumira ujumbe wetera somtando to Facebook and Ndizi TV News Digital enseme YouTube and Ndizi TV News wetera somtando to www.ndizitv.net namba ya SMS ni viewuse 0792192834 toma magomba gwa sensemeria tuganeria abantu bonsiri tukoligia tura abantu babere batatu bagososa umurobere wensaki abona mambia yes kitore tukoli nelia Friday likonyoranga nabantu bange kwenda samatanga chimbo nchiro to gwendrete koba tukunya kugikilia kubekana buronge yatukanga lishabikiri gotegerera Ndizi TV kwikirana ase amatango leto bosoku kwikirana ase amatanga no nituko bango murobiri obwo matanga bakorokananga n'umuntu batengera Ndizi TV ase ngencho nigotokwenda kuwatoka abosemya kwa Frida kabisa nganena kanituramurikira muno igoro yechika chikomiti chiria cha matanga sebinyoro komiti nere iri bagaria bene kunyoranga bakosimero betena ekomiti yekenyoro bakubwatira ne kanisa na wo enka babere bagotwa umuruberi wa matanga bunatora chikomwenia nyagosira kwa bako konyora ekamati eri tero chinga enke ne ntaka amatando bara bataka baere takuwa tikende kabisa wono kwanyora ngabaro sirie budget ye nene sibyo sangere kurwa samatanga chionsi chierero chierera sendagera chierera si speaker kwanyora ngabatire bare disco matanga chi speaker chi nene Frida abantu bakana chiri bukomi osechiri busana kera lituko kwanyora neba noko abantu wanyoranga ndirikwatikiende nikomanyanga Frida kwa mangana una ayo kaganga ebaigwete byanga nyagosira asirite yani okonyoranga ebintu bagochi bakora gari nali banyori libagari abene liogotaka yomochiori kegima ali kababwenete korosia budget ya igatoiga eli kone kyangano ene nkeri ngotigarire na kende ikega na bora nyorenga oliobeteka gosira senkeri nero lenge breadwinner yenkeria ali kwanyaranga committee eli barabwe batagete ebintu bigende buna batagete bali koligererio mubuko kwanyara by the way mbaro akonyara bagotigara mpaka na bagotigire nkeri
madeni mukuri ta matanga lakini muonya kuinga mete birogo biri mwaka nite mukuri ekwa yeli ya terete mwaka nite yani utigarite na madeni nayo sireire lakini bado notigarite neli deni gari ase go ninga ntoko sabanga ebeke kurigiriwa ase oboime imokorosi budget riria engeringa kiere onye nengi tali kwenyali ya kaufa gasini ga kabe kanyago chiesa imokoreta MSC menene na imo musireire ono tinko manyanga inkyo konya kiroko ko Konyaranga kire andero to tele ndekuru kunga peer pressure kuse abantu bakani okara una bande onyo yondo sidetia omwanchi buse omunda gasira sikite emisiki kabe kwemenene ni mugane tikobeka nga muziki nga ngoko nokomulera okotai komulera mugu atikende lakini ene mate kolete amatumizi ara manene kwa bakonya bawe ense moyende tigadi kiri cyuko bawoki kabisa timatinga ikieko gara gusiga iga toko tebe omuntu nga oyo nanchire n'abantu kubaga n'ikigari hekon boyengi ba kabisa ekirega kigaji gwetoze n'ikomi konya node ndeta no monene abantu agatanga omuntu oli tata nasikire oli no muntu omonene achwete ne gari ya mugose onyore gari ya mebuguriti omubere ebasi nde buguriti abana kwaya alafu chini sanibere chibuguriti bona abantu be family aliyo kumanyanga mondo yumbwe ngenjo kiarenga sekenyoro anyara by the way okonyara ngenganeye egosege tukwansa nabanya kenyoro nabokonyara babwata ogochecheri kuri bagatebanga abantu bali nani chikali mbabwata chiko buri abanda kurumo chali gochanga kwanyora nga ogochecheri kuri bone kiagera abantu bataite gutuba obosoku bori nga bakoranga no bosoku bona kikonyara bagotemera ko haya chigali chinene chinyinge nali at least omubaro bwe chigali yorokane ko bomonge barenga omonto ya maene nasikira ase kolende engana irabe kone kinga ayo yugwinge njirora amenya so bimabwao ninge kero kwabere go usira nk'abantu malinga barabo abantu malinga fido kwabere ubikira abantu malinga kwabere go gusira ase kenyoro kelia onye no mwalimu abana malinga kwabere okonya go gosomi na kwene kinga babiri bagusukuru asekerenge kemo gochia ase kindi ase igo mubasa kwebekerania ase amakongu angabunayo azochukuri kigali kinyinge oligia okore bintu bire binene nyare konya wotena ikegere kero konya la matanga ali akwera kero monta kwa kimbuna manya korende nabayigo kero monta ko sina ndo kwaranga kwa roche bon sipi achira na ndo bono mwatigara kuna mwalengi asego ne bwendrete mo ko ne kinga mwabeire moko bakora engana elira be ko ne kinga mwabeire moko ene kinga muri gochiko chandika gucha samatka musyo nere buya kero monto komenya gari ase kenyoro gwatwara ubwa mato buya nabanyakenyoro gari ekiagera ngo isa konyoro bokongo bari nabo abatangani barabe bagugwikange anabokonyara nga amatangana ari by the way konyara abantu batari kubuta no kubuta ekiagera ngo monto yo nige menye tiere buyeka igo nere buya kera abantu bakubwatira na gari ase kenyoro gwatwara ubwa mato buya na kero go chagari ase kenyoro na nabalebi bari barororo kwaraba kwani to kubarutanana ekiagera nga bali na barabe bagocha ubutinde kama Malebi osero beta malebi ngekiago kwani go ta mukwani no koboko Oika kwara murtera no nyenkende because ina reli chuma lya mambya actually ina rocha go bwato bokombe proper malebi tanya ukwani okwaniga wana atya ala ko bori job malebi no mweli bweyemo malebi by the toko mweli bweyemo chibesora mwe chinyinge nemya ego pound tego kubora mobuko gali no nyeto bwati bibiti tego kubora mitego kubora anda sibege kombe kiaye anyagotera nga job bweka ati onye gata ete chumbi morebi moira sedukera ayo chumbi no tega morebi agota biyo montori budi yankitiga kana chumbi ya ngo chongebeze yo Kosa ende chumbi atige gali sako akonywera. Echene chimba cha balebi by the way. By the way mwana oli twabete to kumulikire wikelia. Oli obete kagwa kwa naise.
magayo gotumwa seduka na konyorwa ngaitenga litukuri rero na libabwa tomoyiga boko mwenya asensemeri ya geteri nigo engora ite ya bene kurasigita seni kyandize TV ochia ase amate iyo mogaka sereta ase gosiria omochokoroya abo igoli tukuri goronto betukunga ase skuru yobo yaba muraya Nyamira boys umureke munabetika kwirusia abo moyo na yo wichani kikima boyo ni gototuma engora ichogochia ase enkayaye abo igo aborokia ababwatani aborokiwa abo igo abayiboli beskuru ya Nyamira boys ase ukomosiria omorokia oyo sai abe gakoba agata nakoba chinguru chingaki echi chiobo komuna chingaki echi chiobororo obunene nande oboseme trabe to kurwe mambe ya bona iga by the gambling nero ya gerira banta bange baweita agose bakwerusio bomoyo bawaka oboche avieta ya rusiria banta bange asobo ikobwense ikekero kokora betting ekero gokora gambling ende yonsi please chibesonye tobwati cyo gokora gambling achana na gambling ubuna botambe tokoteba job koraso murubiri bwensa kyanga besanchiyo chiabosa every money has a cost igo ekero go so sensemeli ya gambling ekero koligereria buna chinguma chigoteba kubatika no moro kyo yobeteka gosira niga bereka gokora betting ase gikigitambe obeire tabwati besa konyora because konyatara bagakori kuna ensemeri ya TSC lakini ndende konyora ngonya gokora ari mirimo obeire gakutumika chibesa chire asenjere tali endonge obeire gakukabesa chibesa mpaka korwa asaba iri korwa asaba sani bona agaika bona uyire chibesa chiri mpaka stress kamobwata ebine bintu toko gikeria nga ekero gokora kabesa kali okonyora gake gatumike asenjere ndonge tigakoegwa pressure n'abasani nga obugima bwabo mbubwenete ko change menya obugima buli bwabo kolengana ne budget yabo because era budget yanyore nga chibesa kinyinge maybe amenye obugima obuya nkene rasaikira ngana yugo ichani ake gima ande nikunya gorturu kuru lakini ningende te korra bantu bakora bakuyendege nimbaro che baende te kunya kuruki freedom ichani ke gima askolene ntuto kunya ko bai kure ntindinga ingane asimoro chitali aronge ikyagera ekero ko bai go chaka ingane li na benge naro ya marwa go chaka no kororo koli ndo da tenga go introduce mukani ya uru mundo da inga ngendo ngere gango iruki kendege ndege tiyo genda mugondaye mugondo ngo cyendege yanene mugondo anyiga tete ko tebinga nchunkoro kiko beti ya mukani ya icyagera besa cyabo sanchiyo tena ko tebi freedom engana iyo ko gambule to ko define ya senterere nyororo ko liya banta batake milioni emo ko bate bonzi barue emo ko cyabere ci milioni emia ko liyo montoyo mu mutaka mu milioni emo ile ngo tigara ntiro cyo otigara na kibesa wetani atatebenga over 99 million kuiro yo million emo watena 99 million ikuna ku company chinene chigokora chigoreta banta bataka bangamu baru chibesa chiabo chinyingi amanya kurusi chibesa chinsinini ndamonta yamo atevinga na boko bwanaye asigo to basta ko ngaino ninga to ko gikeli mambi yabono aikora emirimo yao elia abakora no koboko kwao ekiagera amangana ya yugo bet na baraba kone kinga abega kwirira nonyana aye gutwara kinga kinkongo ase obugima bwao yakegima omwancho muliele gotalinga nobo bisi yantalinga tokubakani mo bete lakini kina kiekene ayina arago kolekana sensemeli onye gotagete ebesa yaga isangirire ebesa yago genda rosna nechikangu mugali oni nyore faida okachebesa yago buya baguchanga chibesa nkenke biegenire baba konekinga mwali bumutinyi ochake project chingoko chaka no ni project ye ore no ni
project irabe ko iratera chibesa ngora na okunyaranga kwa biru gusa kurwa sekerenge kemugukia sekende ekiagera inganeye tali ngadra badokwira frida ndutu abe to bakanya yokora nyora sabe to teta matote biri kurwa asomoro berio bwensakia mundara nyore atata bedi to nyore no na boro kigwa bakwa we school fees bende bachigo deposit bate batika to beti ora chiche dabobono to irania school fees elde tutigale chinde maybe turachi kutumika score but banyore shock chibesa chiri chiayira chonse ayo konyarango monto teba takoira na ankachi kwa gwege susuro skuru takogenda ngaki akogenda tabwatie school fees konyarango mwana otamire tamanyikani asale ige bintu bune bina bitoko gikerie mambia yabona igame yes korinde na manga bera kone kigwa na isiko yorogongo rwa gusi ayigo to chakere mambia bono to chakere korase county ya Kisii asto kumulikira naki aba director abagenda takwerobelia bosi bwo bochorio barabe bogo kolekana chitaliki 25 na isato chumotenyu yiga asabulitko ligoro abanyakomiti korwa ase chitundu bali chonsi cheberega na boigo ogembo babete bakumerana na boigo gutwara egikaro kya bene nigo babete bakumulikira obokoreri bwa director chingaki babete bagosoa abisi korwaso mwaka bwekiri bubere 2024 gwikira bono iga nara yali babeire bagwikirania kondo mulikito Mildred Momanyi na ikiranta Sinsemechu na boigo gutwariganiria ayakobwatia Gobono chikura chaba director bechae inseo tenliwa KTDA chirachiko bachitaliki 2023 ni gobono abalemi bagendete kwerobelia iliogo chagwa kachikura chabo asobwa soku no wekirano inseo tenliwa factory ya Ogembo amoneberege ni gobono abanyakomiti bonsi kurwa ase chitundu bali chonsi bakora egikaro iliogo sanga ali aba director baikeranire guchase abalemi ase gekababeire abisi Gotuabu atomo kutano wa committee members wa tea buying centers chitundu bali chionsi chieberege na Ogembo na abantu bale over 600 umukutano tuabu aterero no kwana igoro yo magendro twakorire geseto chorwa umutienyu okane mwaka 2021 korwelio amange twakorire abalimi ba minto banyaroche twaimokire twa mentire chibesa chia ogwaka na kiro mutienyi charure chisingi 15 chiachire 24 yale kunyalikana aba director barororo bagenderere nigo bakera serikali mbya ase owanchira chikura gokorwa aso bwasyoku amo no morembe government serikali yetu ya Kenya inse oborai bwa Dr. William Ruto batomekiri twaigure buya kiara barangeirie election ekoru na ekoru asenjiraye obo maene na transparently na TBK regulator ya ito tigato nyakirenga mbia mono for organizing IBC echagotenera obo chori weito bogo chakolekana taro 28 omutienyo yo na Kenya ngima to tebanga serikali yaito muligereri kende nke basokolekana abalemi ba minto baeguchinga kichingiya bachore abarayi bali batagete bakoragwa na director Ombasa Omweno nigo atebire egati yali abalemi balenge gwetera asamatuka magega na maunchoryo baletire ase chitundu bali cyabo chikoibwa endaki inchi akabeiro ororo ochimaega igokwale konyanyo aba mo director yomo abwati kinamba nyo isano okuminga rende kinamba ichisano ngayera kurustikiro chiko ukire namba igubale ko chibabwatirana na abakarani lakini ko geisa to soaime omo director muno oyo igabwate namba eyemo oboibi boli bwechae bwechikiro wairanirense na goetani nelio twarentire chi machine chinya munago pimaria obisie kworo kinga chikiro irengo mulemia pimeirwe that is why okonyoranga kero mutienyi omulemia akonyora chikiro chia chionsi chigoetere simu ya yemi
ase chinga kecho nigo anekia egati yaria barachigokora ekero barairanigwe abisi ase amatuko arebosio ono muna tutinine batano omotoliga twatlentire elaini egoro orthodox machine ya chete omutienyo yoetete ireberege ekina gitotagete tukore ebe installed echake gusie cha orthodox eyiye konigwa isiko ya Kenya digoria $5 per kilo eyitwale ko eguribaga ekwere tobe ebo ko install echake gusia to ni chibesa chiri igoro abali banyole chibesa chisaine Ngoripotaria egetaseni kya Ndizi TV eletariane Mildred Momanyi Mwanchumulilia Ndizi TV abo nabarai kurwa ase kemeli keria giecha na boigo baligetiko chukwamilia ase obochori obonene burachi koba ase amatuko ali bosio na mange babeire bago kwanira Frida timatinga kemeli kyonkere keke igoro yobochori obo bole bosio waba director bichaye gaitento bataba director babeira bisikura somo kabechiribo bere emeronge bere neyemo wikira bono iga na ndento bataba director bali abakuru babete bagwa kwa isikoli chikoli tabwatiri ase korende bonsi bagendete weso na baigokoni ya chisera chiabo wosibwo bochori obiga kero koliyereri abaigana ba director babeira abisi abo bagendete kwene kyanga babire bagokora emirimo yana ndekero lichikelia beteli korwego gosogo chika kwa bete gokurwa ngobochori babo gokorekana nigo baye nikiringa emirimo eri babire bagokora nganere biya bagotigara abisi bagendere koyekora ya kigima asende ngana winko ibunga ahitambo kerio kenya gie kiombe kergetenete ogonya obwichana bwigo osmeki bwecha kwana kinga babere bagutumeka kiombe kergie kumurikira obochori na bwigo chimbebe IEBC asobochori obo nige tambo kerondo chinga kere ekia tambo kero kirabege kwana kinga abaremi tutwara bale obolemu na bwigo kwana kinga otwaranga obochori bochikoba obogwasi obwo kiagera matukali akara konyoranga sakarale kole twakire meuli nabo naranga onde bwensi nabagweta kati ile barongwa bwataba director becha amo yo kole kwali kero kyogo bunge bwa machoge na bakwana mange na mono aso chori bolia kole to sabanga ti obo chori bolia obo bwasioku nali njire ya bene kone kinga omulemi weke meligie cha atarigo jigo cha United kwenyolerale e bonus kwenyolerale chibesa chiria awendrete kwegwa actually mbabete bakoro bose me litkoligoro akobwatikana no bochori obubole bosio bakaba bagosemia abalimi mbaba bagoserwa bono igana aba director baba bakungaino no besubo sinini bachoro umuntu tarigo chikubakonya asokane kyenga ekemelikirigie chayo mulimi ngonyorale faida ekegeranga aba negative egentekenene kyaberiye kuirania magege kemelikiri no bukurumi aba director bali babere bakubekwa bisigari baguchibeba mbali gokora mirimo bunebwenerete kwanyoranga umulimi bwekemeligie chaye nikagendete kulira kelituko ekegeranga taruchi faida asigo nebwenderete vabe vakone kinga vabeire vako bwatia nawe kone kinga ngochora bali abarai barabe vako basira senchira ire engia aya ndinari yabete kwatikitiko igoro toenda wikase county ilia ya Nyamira ase county yira chikobage kwenekea obo chenu ase chichiro chonsi okwana alitukole igoro chinga kichyo kogendelia ogo chene chiro ya Metamaywa nigo umwaziri wa mazingira amache amona madini John Matingi abete kagwasire bene bunambache korosia chibiba echo kirabe chigokonya abaunchelia nabo igo bali bagotarasi chichire echo linda kwereke buna ngo tugutabale egoto yabo muri kitopo likapokara na ikirenta sense meyo nabo igo toliganiria orobotiro kubwatia itukeli molioka magayense magochingera litukolia mazingira abamenya abaga cross tinsemechika cha Metamaywa nigo bagokeri getambekero gya serikali ya county ya Nyamira kurubura omutaro yikonye ogendere ko bagokoba omuchando munene oyo konye obwato muititikano bwegoto eyo yaletereri musuri na somo chujo igam yani bangina baliko bakon chinyanya bali no buoba
yani chindo sokonya chato nyarire obo chabu obo eno ebo bide no nya chikaso ngasibako nya chigariga bogo tioka nanda bakuruta nabenye jiga kulingana na bamenya abeganigo bakirengambya mune serikali ya kaunti ya Nyamira inse yoborai bwayo muwaziri wa mang'ana ya mazingira John Matiang'i oyo ikira na asanje kana gatababuna egetambakiro buneke niyo kiratkunyara kabage kwimukigwa ase chichiro ibeye kaunti ya Nyamira inamba ni stage na igulu bya sana na serikali yatakonye yaturusiribu chaboba kwanya batoko bekaba ni stage batyo stage yatyo atamoje stage mata kaindri abantu balia abamenyi ba minto n'abanyene town bali bawo babiko buchafu gaiga mwanje aso esauti ya moto igwane buchafu mbobe kugiga kiro yomo abiko buchafu bwaya se egunia. Leo hii tumekita mizizi hapa, kesho tutakuwa Ikonge kuona kwamba soko la Ikonge nalo lisafi. Kwa hivyo wiki ijayo mzima baada ya kumalizana na Keroka na Metamayo na Ikonge, tutarudi Kemera na Kebirigo, tutaenda Mawawa na tutarudi Ekerenyo na kumaliza hapo. Michi yetu ni lazima iwe safi. Atengi bwego niga asiri na batabune serikali ya kaunti ya Nyamira nigebwa tumurubuli bwo chikunyara kwa baba koroisha emetungi eyo chigoto chirati kunyara kwa bachigotugutwa ase chichiro au emetungi yenebe kwene kirase etown aliase kobe kugerene sonto beke chipis ange ibere goseisato asekere town chibwate metungi endene metungi eneri kira marieta eubiye birore ebeo eubiye korunyomba eubiye riego chikogunda ya matunda chinyanya ebeo amasakara hao eubiye kochana mangana ye computer tokoroka eWest ebekwe ebiba yabo egere yasangerirwo twachitwa ebeka sao tokoroka togosegregate igo tigatubwatera na sebono metungi yetaracha kiari ne budget ya mwaka 24 na 25 budget yetaraso bono tokoro busabi tobeke chigunie gari itegere weta chumaine gosara misi yabe ko buchabu borigoro omwelio ye niga basemiri abanenchi kwane kibunanko bwate bari amachiko anene yo kolenda amazingira na kurugo kurugo tindi cyase bari bonse baratkunyara ko baba kugenda buligamo n'amachika yangamba imukirwe getambukiro kiri chiko. Environmental Act igeko eresa buya unora bwatu osibwe na adabu orai mokeliwe aso gosalia mazingira igo na kitu ateberia ba minto teri ngencho yaito na teri ganga yaito yogocha kubwata abantu lakini utodete kwanza aso gotebio kiro yomo ebe jukumu yao koranga aso korere biasara byabo nara savi ebi yao na no montorira matoke buna na riro yondari iraria abe kwegunime egari yego cha chumaine obeke eubiende kogendera uchimosie gocharamisi na harumo bekeime egari egenda nabyo esirikali nero etokonye oitora buate okora yani kuruteta kataga atashukuliwa atua eginko ripoteri gitasene kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga sechiriga ya Metamaywa ime ye county ga ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp okara Monchumurelia Ndizi TV egetambokero ekia anene muno ase okorenda ebinto bitonchoka naine asokorusia eubi negoto yabere korata chinga kichinkomu anene muno ase abamenyi be county area ya Nyamira Frida kunyoranga egoto era ase chiralia kabisa kunyoranga ekobage gotyo kyumutyolia yabekonekinga no nabantu bawote kubura indagera asa nyora chinga kichinkongo mbabu ati marembe kunyoranga no nyanga nama ruire chale kera echiro ingu na tujimaite ndagera ekoni wa sense media kera ukwanira igorege tambokerio yokorusia egoto anse chichiro ime county Nyamira by the kinege tambokerekia ngora ligerinda se omochilio Eldoret omochili by the onye no mochiro morabu sana no much will Eldoret na kuruchinse bonchro rochi tari chinda bobia lakini by the Eldoret nele eri clean
kobwa imechinde yonse lakini rende ekerokoranga ase echirere ebiba nebwenete ya tokororo asabonchirire bali bakunya kuruta egoto yabo nalie ko bana ne chinga kichinyororo ase bali bagosangiririe egoto kegera niko bagocha bayinyora ibekira samo abatarachikwabusa akwanyora ng'ababiri bakubuguri eriera gali nigo ni gitambu kireki ekerokoranga tokurinde ebintu bitoetana ine ekerokwararire mu waziri yabereka gwesoke na goteba nga ntoganitio bochenu aine nchira ya moyo gutanga kurwase okonyora amaruire matengo nyorori nga echireri no ne chigindagira nchirororo chiko ni gwororo abana ngweta bali bagora chikangu mugari bonekera konyoro nga obochabu bochiranire obochabu chingi chiri chia kuna chikangu mugari matekangu mota chigusibyo manyakolia akwanyara nga chinsu nchire gali chibekira amache imichia echibekira mabuta imichia togotirgu tuenda twalirio ka obuno borero twabe tokoreta asomobere igonere getambukerekia soko enekia obo chenu chinga kichonsi asensemo yechichiro tutaraska soroboti kubuatia tikubanyanga noinyora matukali ya kare nigo materera bakazeba nimbwate forma segete nimbwata segete nkogenda arenga nando mukawa gete nkondande asigete kwegokia wende amatukali tegokina ichiro nero yarenge forma kabisa besi beti kigima Lerne litkoli echiro. Mwibulo kunyoranga agosiekerete matuko 11. Nya singe nchiro no ochukura chinyeni. Kabisa. Ochukura endagira. Uri bagali abenelio kwa nechiro. Tobe tukubwatia uyabuya. Abantu neze chakia. Tema naye. Te kwebisa abantu ibe. Kabisa. Oi wete sanga pichigo ika. Lituke lindi ligo ika gende chiro. Ngiyenge maragoba. Chia sana nesa 10:11. Ochi abu maragoba. Tarike mambi nge ochiko kore chiro. Ngoko. Kwanda ali naende konyoranga. Yanga ntro cha sisi design chingi ya chingi. Kabisa. Kwali gimitumba. Kumi. Ono kunya gueta ali. Kuna gueta eta. Oli kunya wakali. Kuna chiko kuna bokunya komisa. Matiki oli kunya wakali chibotuko. Ogueta emia kwaratika ya. Kwaratara. Oje koranga bibiti nabwate. Ngonye tete bibiti aye bono liyo litigagenda. Lakini akia bantu bali chiro na barongora rabara bako. Aya le customer gocha. Na bema tenga buje pie yange ete koru 50. Lakini nya 50 mbwata enze titigara. Lakini chine chinga kichiri chia kale. Sekorende bono. Bintu byonjere ile kunyoranga ndubwate food marts. Ndubwate chinga chikoro kwa ndubwate chinyomba chiri chinene cyokora obu mini marts. Twatware ngakibono to egete ya liko chichio oko oda. Chimolsi ya. Chiazire rero. Chinga chichiro chibwate mitumba ime. Na monjeri ya berega korwa asensei cha Kenya. Askendo wikatobe tugusuka nebiro na bigosuka. By the squeeze yata bantu mbali gwechanda kwa ende chiro. Bako order no ene ndagira online. Kwanyaranga kwaretero bakagesieli. Bano meteno enga kieli ekero montale kwa ende chiro ine njira ya moyo gukora mazoezi. Bona igante bika ste nyomba komenya koigu ndagira ri kwa oda ya ikire. Asta yugo tara gochi goko ende kebako kya go mambi egari ogosika na yarwo chiawo. Nga kiotanyora maroirorocha. Tratebo iko abantu bakwene kinga ngotara bali nyandiriole kikwanyole tuli bwango alinga nokwebekera nsekero tumeke gari ya kawaida na utumeke gari ya matatu chinga kichinde ekegero tumeke gari ya matatu chinga kine ngoke anyoro gotubiki ba mafuta na boigo korwa supermarket wigase gari ngorata na gari ese kogo ikeri ngorata harore go chimwago
nandi kwara tiga yara gutuma tumimete kerobwate private yago aka comfort ngaroro karoro akili matatu bwara migana yara gutuma yara gutuma tumi at least kabisa Spanya nane kwa gari Okay. Togoskabasio asagen aliagene tokolekana sorgongo rwagusi nigo abasaye babere babete bakubi kwa biara ya bulit kuligoro asikulendo yo mabete kagotama asugo kagero goita omsa oyomo nabo igo omwana bo mwaka oyomo kolengana na biroli nigo babete bakweni kibna bakagero abo nigo babete bagoita omosae asensemelia masimba nabo igo gotama goika ase ensemo ya gesusu ase omwana beteka gutokaga kwete ase nchira etamanyiri kwende serikali nigo yabetege kuboligwa kwene kibnango korabale obotuki asoko manya oboene bwingane yochingaki omukagerwa oyomo agendete koligigwa nabetengo ikirana chinsemecho nabo igoko kwariganiria aya kubwatia Amagombo ni gagendete kwene kigwa ase kinyoro gia sirorokwe ekike gotoka ime wadi ya Masimba ebunge nyalibali Masava magega yo musaye goitwa ase nchira etamanyiri ase amateaye ekagereta basani baye gokora egekorwa ikyo itukoje gorende nje bono gonda ire nyumba umwana uyo nda matanga na aringa asaringi bono rene jenga ngagetenga kale ngoigwe bikuru kondaire nje bono ngagetenga kebikuru bikukura ukiande bona karengo chakonyora abantu bakumnyoka gocha bona higa nga umwana oneragira nero koleteki nero kwete kolengana ne amatejo ni gomusayo atigereto chingoma chintindi chemioro ase abo bakageire komoita bakobete omubero yagoika ase geita kyomugambi asabete kagusireria ororo obugima bwaye omumuroyo nabakiro mutwe igaitiro mutwe maega wabarira sanene sana bona tukumanga no moro omwagete usene nyimbo useninki kyara abakuriye kora nga at least na mano gitata anene sana ese me ne sugumonera engore nene sana okora nga ne nati ya mwage toro babu magina so na era naro sugumonera lakini baka amato amanyinga ngorwa ale ngoro bakare kinsi so igitoro Nonya naboni go abakagerwa bubo boiti baikiranete ase chinsemecho nokobotianera ase kolende amateyo yanekire buna taliritanga nikomoita asa beire ega kumobwatia nonya goika ase nkayaye kolende tibanya komanya ekia komobunia Ono ekero bamuitete tokorangirwa toikororo abamurabu nande nabo bachete kumugambi bakachaka kurubitiso Wono tinyarekane tinjirende tware gokora kiru muntu yapwa tubwo abantu ari kunyara kwanda none para no tware iru muchiri mpaka mandi asinginje yobwo wono yari kunyarekana bya emumuru yari kubwatwa atebe ngumuchanda abeirika gwita umwana uyu ikachinga kitinyinga kumumunyo kipaka umubwati bakanyumba nkere kimuchando kia bwatanye ne deni tari kusaba kanu kusaenda amasore mbari kumuita mbari kumubwata bamusibe bamuire polisi egera kanu kibesa cyaye Magega y'abakageri wabo batatogokora egekorwa ekyo nigo batamete goika ase omochoge susu ase nka yoyomo bo bakagerwa na kwebisa kolende egento kyo goichana mono nkelinga ase baibisete nigo mwana bo mwako yomo atokaga asiretie obugima bwaye ase nchira yobotutukano Musacho oyo mwana yakwa oyere siruruku abuna yatebekana na ite to muntu igora bona ure mocheri bamura baite wochaga so mwana kwera no barute siro kubarenge gondo yo goito mumuruyo bona batamete gocha amba ito muntu akakule mwaseri bona ndura manyanga asibete kwebisa umwana ubangendete gusenga ki umwana ugarwate gusenga ki akwete masangi abanyanyimbo begetaseni kiara mashani go baikirana sensemeyo nakobeka biara abakagerwa babere asukulendo yomo achia bichuko umubere bo mwana oyo nigo oirwa asenkendu yaichuni chingapki obotuki bogendete gokorekana abarende gwakira basikari mbya kumusana sokori aktivango gocha abamura babere bagwatiru bairiru ono tiga serikali kore basya ntomanye tio so mwana oyo gwangentire
Nonya nabonigo enka ya nyagusira omosao yo baganiri ogosirwa eliokwanike buna omocho yo ngokonye kole nigo baganiri serikali kubweterana nabo igo gokora obutuki nabo igo komanya oboene bwingane yo ntoma ita abantu mbarabane nabona gavana ngwito kuruma atarati simbarati twagusabire ponyare gokonyo omwechi oyo simbarati twagusabire omwana oyo twagutigera soko bwo kwawo oligie njira okonyo omongi noyo none serikali yasoime okora obututuli bwa isaine otoligeria omuntu oyo okokora ebintu ebye bibi nabo ntalitangani mwana oyo agokora ebintu ebye bakorire abakora kirengaki otama oira na bag okora reke otama oira na bag lakini nanaje anyenyeto umwana one maatari agasira igo nande usirire wasira nande omukiro osoire ka serikali mwangu wanje murusie gente kerega maiga mosogie osama okaino mugambe agere munyaro koroso Frida Kerubo, Ndizi TV. Monchumulilia Ondizi TV no roboti roho ichania Frida. Warosiri. Ibikoro ni bikira lituko ibo monta ito yonde. Usia ito. Kieke bose kega rete. Ono taite no na barandi bache beso kibanya usabira robongo rwa busi ikiagera amangana ya aberega koba mangi kikima. Ni ngana toko gikelia imambe tokurwa asomoroberio wensa katabanga teri buya koira obugima bwo montonde. Ni chikondiro ndiye tekero monto busiboli bwo komenya. Ase iko kimwa gosani no monto takwirige tambokerio kenga buna ekyo. Tamanya Frida menkera okwandira. Aha, nege kora kyogo ichania sana kero konyoranga ibikoro binibi bigokorekana ase binyoro bito biri tomenyete kero konyoranga abasani bago bakuguita eyento bakubunia ngera amanyikana gwikira bono iga ekero na inkeyo yaberike gosaba nga kyonye kabwatano ne deni yago ngware kotatebe togwakane osengware kumoikia gwikasigeta seni kyabanyanyimbo tokigambere korwabo likaliyo kumubura obo moyo bwaye kuri ndigento kyaberige kungichania nenseme yu yakabere asaba sa bakote bagakorege kore ikyo bagatama bagachukwa ibisa ngakiyererete umwana bumwako yo mugusiri ubugimo bwaye ebamo ngentete na masangi abete ka ko bediti medio sama amasangi naro rasa makweli ngoito monta sigete otame gochimwago na bayikobwatia amate yago ngane tinaba kinko yegwa nigo trust tubulia bagaka bege koro ngo janarangege kwamba ko base obwantani jaba asubwantani mono no cha bagako barakini nende nje bako yatebakinende asense moya makweli yaro nako kirabontra nyamanya usinaro ndashitoli omugako oli okora chingi kero chomugusi tukatote bingo papasiko de bada atoeresiranga subu obwakalinga amasange naro ya makweli bedhe inengana tubwenete kumanya emambye yabono igakorende nigotokurwa engora yete yabene gochia ase chinge chibere ane dometenga eserikali negendete gokora ubutki mbachikoba bakumanya oboene batogonya kwibolia maswali ngangi gite to umwana oyo ndachikomanya nga nigo ababete bakamongenta umwana ini gasirete uburoire bwaya bwate bukagera gasiri ubugima bwaye korende nekiye kobe coincidence umete nonye ekero mugeni atarire nkaga ari job bintu mbianya gusira onyore nga chibesa chiasirire ko nyomba gari suspect entangani niko no mugeni aha igona bo bakagiri ngambara bo babete bagwita umwana ikorende ndashitobe to kukubwatiria roboti rasobo ikirane tumanye nga oboene bwingane yumboro byobo yes na bandoro so imemoro berio when Sakia Mambia Yabono, Kirandi Dennis at watching live from Nakuru City. Choti Mokaya Tuesday in wishing you a happy preparation day to all. Adolfin Modra, good morning, Job and Frida watching live from diaspora. Wish my children, parents, friends, and all fans of this without forgetting my enemies to have a joyful day. Happy Sabbath preparation to all Sabbath keepers and happy weekend ahead of them. Always be blessed. Now we're going to sing a Peter Orina Koro Iyabeni Kundani Hadi Tamati.
Teresa Kimtaga Tebanga, good morning, Job and Frida from Muranga County, tuned in, listening, biamana sana, Kerondo che Taisi Amisi, Wakire Biamu NCP, Nakuru, Wakire Boigo, the following Baso Insa Keme, Pauline Matinde Steve, Cleophas Matinde, and Eric Asanya Bonsi, Korua Omobaga, O Transmara, Ujumbe, Ekansa ya Getuna SDA, Okomosiria, Omodikon, Obiri va bwengora ite abene gucia ase ekanisa ya Getuna SDA ase okomosiria omodikoni obo akendo che Jeria Kirubaga tabanga, listening from Manama, Bahrain Kingdom, all the way to my home KC. Peter Omari from Suguta Nyamache, Memoro Wensakia, Walter Rioba from Embakasi, Nairobi, Eric Osoro following from Kiumburi Taro, Ocharo William from Sensi Kisi, Edwin Omenga, Kiserian Dam, presented watching live. Engineer Caleb agatebanga Koronyantrago Ibeno Egetongo, following you this morning. Biamano sana. Kennedy Gisemba agatebanga tuko pamoja, good morning my good people. Biamano sana. Asweri mogedete kulika ujumbe chene. Kerondo chenga Mfalme Timo Yang agatebanga I'm watching live from Kyogoro. Agatebanga habari ndio hii. Don't forget that this coming Sunday 9th June 2024 tutakuwa live na #Jirushe Show Sunday from #Kisii National Polytechnic with Ndizi TV as from 10 a.m. till 2 p.m. Your favorite artist will be in the house performing that kwa kishindo together with you, top branding MC and a TV presenter. Call him #Mr. Vincent Onyancha. Call me #Timo Bwize. I'll be mixing things live. Come all to Jirushe pamoja. Hey, kigwita manganayo. Ndizi TV gokoletwa na presenter Vini ndo chenga obere okubwata Emery kabisa yorogongo rwagusi noemba litokwamerani na barogo musirembeo kabisa wo ikatobaletere bintu mulero kigwarote #Kisii National Polytechnic orochenge DJ yerero berdi mapema gatanga atakuwa na mix vitu pale no bare na top ranking MC TV presenter Vini kabisa so Sunday are very booked. On the ones who calling Moteving kabisa 10 a.m. to 2 p.m. ndani ya Kisii National Polytechnic kila alia tobetokwe goke kegima togianya sae. Okay, kirando chenga Rose Michema gatebanga, good morning from Nairobi Pipeline, omongine Del Monte na Habi Naftali Onyango, abana Lydia Margaret Franklin imensa kia mapema bia bedhe omongine Del Monte yokonye neretokolia ando chenga obere gakwira mbaya muikireti ujumbe obere gakwira nambia mana sana. Amoseti Innocent Kabande kurwa ekenyoro kiari kenyebwa kirebuya amonane amona Hobson Ribecho Veronica Gekongeri Goma amona Naomi Omosoti kurwa ekenyoro Kimbaro engineer Caleb Kurunyantrago Ibeno Egetonto following this morning na wegondo chinga Kennedy Gisemba tuko pamoja. Good morning my good people, good morning our good person. A good persona, our very own director. Chia amate number kabisa umtano yominya sora yes alia toto na nere toete obunya kerogo abense mo elia ase biemo ase imambia ya abono teneno chinga evironigo bene de kumnyoka kigima ase imambia ya abono na botambe entunda ya kabere tokotokoswa ensemo elia ya magazeti botambe wegoni kubaite wetera gazeti area ya The Standard ensemo ya nengo baite wetera gazeti ya Daily Nation kolendete atosa somutimo komoke igoto kwirana ntobeto kwirana sentunda ya kabere nabo igo kumulikira amagazeti.
Fizi TV obwansu bw'omuguzi. Omubogani Ofanisi Resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukoli ubuya asaba koli imbere mu babwata mazikanigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakorohisya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kiri umucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanuke mbabwate swimming pool azora ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate umuyigonde bwansi umusangerekano wasulya bwenyangi mbabwate asora akorera umuyigoyo asobotwerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talera chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Esukuru y'okwegera Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'obarema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'u Burundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibia engombe imanya ko banga tilikoleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke cyanga chitsikale tata atali angana ngo sibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata magecha mange sana boro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora kabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichikora taranya mabere misati Ndaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni nakikali kwanya kuiwa nokyamo anakemo keke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gusibikiyanga tali chiyombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu ebyo mbiko gokonya nakiwata abane kuruko eduke yue kuruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche ngi yaga iga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kiekale enter ndebwe kainde bone cyane kiri gaiga ne pete na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amalyogo yechingoko nwali ndagara wataba chindagere chingoko nochire chindagere chechiombe nochire ekene bono nenda nokinayo chagire chindagere kurororo chindagere bakone chingi echikomenta
Obonyamasi selo yao. Tiango nyoliga. Neligoli yabo. Taligoli yo kwa boy. Neligoli ko kwa no muvuko umugaka misati. Na maene. Abosi wata bana Enokem Agrofet. Tinkoli variete. Ayenda iga. Enokem Agrofet. Enokem Agrofet. Diabo soire. Misweti. Kangenda nchikoli. Wana konko ende ndara munna malisera buli oli mugondo. Ende matebi ngamangana nale mangana abere buyabo. Egera nchikugura malio kaya. Nane ndagira yechingoko echi. Namaine. Tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisi Banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buku Banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakire urusagi rw'aborondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet one harvest at a time. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranze ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards hebinto au bio gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, Banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenia wetrasa marioga yokorwa se chinse chesko gurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa ajine ntobwate chi machine tigo kumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima gwansero mutu mbaka inse na ichigo tate nkikero bobe amarwaire tiobwate twamanya bakwa mariogo abana abane machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onyakoro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange baeteire ga na inde bagwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets,
circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwanchumurelia Ndizi TV ngukwale ni bene ase entunda ya kabere ime yomuroberi ogwensa kya astukuba tokumulekera ayiro bolito ensemeria ya magazeti kuna botambe ni gonko baiti gazeti ya The Standard nensemo ya Frida obagako baiti beta gazeti ya Nation tosora gazeti ya The Standard nigo gazeti ya The Standard engana ayiro bolito kigima na sengencho ya kitoro chinga Raila Odinga Rigathi Gachagua babira korokananga nenseme mo baruchi bose batenete ekirenga ekemo libolio likobolibwa nabo ibokeranirwa ase gazeti ya The Standard ngomare gomo wazimio Raila Odinga abete gakumirana nabagaka kurwa ase gasakukia bayikoyo nabo ibo ababwatani bali babete bakwaligania igeikaro kyali 3 ase ensemo area ensemo eyemo amatukumaka abagago eta ase babete bakumirana na barabo ase Chungwa House somorai bwo azimio Raila Odinga nabo igo audio bere akumwamereria Rigathi Gachagua babere bakorokananga nigo babere bagosira ekirenga kone kinga omuntu oyomo aigwe siringe yemo omuntu oyoyomo gwatekura yemo aigwe esiringi yemo egetambo kerekera tukane kinga abali bagwate umubaro balibwate umubaro ole omo nene nigo barachikwegwa ensemo eyemu sigetali ekenene ye budget ye serikali ngano omurai bu azimio Raila Odinga abete gakwa okoboko chingaki abete kautalirwa ase abisi chiria chia Chungwa House naboigo gazeti ya The Standard page UN changani ekwanelekero musawa ya mobeteka goitwa ani mono chinga kichiria alenge ase ensemo elia ya Mathare chinga kichichi nyumba gutagurwa ase abeteka wakwa risasi nabanya nyimbo boigo yeto gazeti ya The Standard niko murekereti amange anemono igoro yekigambero koba gego tinenia igati yamachiko yomurai wense Dr. William Ruto naboigo obochori bw'ekyama kya UDA asigati yababwatani naboigo abamereria asobochori buria bwa UDA babiri bawesoki bene nabo igokoba bako mochia oboteneni wako bochori owo tosikobose kasepeji akabere niko oyo kwa mereria kirogo kibonya kirogo asikia makeria kya UDA James Gakuya yorebo igo mubunge o Embakasi North abeire gabwe sokya nakobate banga nabo atachitangu anamono igoro yoma yamarigani yobochori wekiama kia UDA as a county area ya Nairobi inyoranga nigo Gakuya arachikwamereria noyore umugabana bono as county ya Nairobi Johnson Arthur Sakaja asi abata kumirana n'abagwatani abagwatani chimia ibere asi ekyama KUDA asi tikelia kemega bya Kasarani na watabanga mbali gojiwanjirana
ngana endion sirgite tabanga tiga bantu iwana nitorenga ni ngorat ko bakona tabanga nigo barachi kwanchirana oyo rabega ko choro wetira ase ebalo to swa kirwa chikura abe gakoba omo rai we county ya Nairobi we nigo gakuya bete ko tabanga niko arabe otigara ime ya UDA nagotebanga nigo alino kwigenanga umore wense Dr. William Ruto na we gomokonyo ye Rigathi Gachagua nigo barabe bagutenenera ekyama keria kya UDA asentira eria ingikera nuboigo ime gazeti ya The Standard nige morekerete epeji ya kabere nige morekerete igoro yobochori boria bwa UDA na boigo okunsana kwa birokorokana ime ya yekyama ekyo kya UDA tusikebosyo peji ni akatuka The Standard igoro iyo musawo yo moyo betega witwa naba nyanyimbo musawo yo aserieta Silas Wambua nigabete gagwa kwa risasi anemono chinga kichiria alenga konya nyina ase hoteli eyamo abwate korosia indagera ebi asense meyo amandasi kurende nigo chinga kichiria chogo tagorwa kwama kwichinyumba chirie cyo menyo chemathare abanyanyimbo babete bakutarisa sibunengere yemeyo siberekania umuganda umonene w'abantu kurende asegesekere akaba gawakwa nerisasi eriyo asemina akorera kegima asogosiria umusayi yoye oyolenge ogosemeri kwaye tegero musani gabita kabwate myaka 25 ase enchera yogo tutukano askolende ngina akobaga kwanera igoro yenchera egekolege kyabete kumutigira chingoma chinti ichege kumutigira kabwate bokumu obonene askolende abayigereri bobwenu bwamanya abantu babete bagwesoki bene nakoba bakuganinga serikali ne watebe gikwire tambukiro kyabwango anemono asokwene kinga nyimbo bela kora inganeyo oberekero rugetambukero kere getindi toskebo shika sepeji yakane gazeti ya The Standard nasiki Raila Odinga akwa okoboko omoroberio bokwa omontoyo mo ekura AM shiringi AM ni gotoro cha gazeti ya The Standard oyo numurai wa mugwa Azimio Raila Odinga kabwate ensemo yokoboko gwokobe oyo ensemo yokoboko gwokolyo yino mugavano county Kisisimba rati ensemo yokobe tukara oyo Jeremiah Kioninde Mureithi oyo kabiro mugavana oyo laikipiga tiaba gavana babete bawikira nabale babete bakisiasa babete na ase ensemo iyo nabo igo ukwanera igoro yobo rai bolia bworogongo rwa Mount Kenya asomorai omugwa Azimio Raila Odinga abete akwa okoboko okuigwanana korukwa ruri kurwa asensemo area yaba bwatani babete bakwaligania moroberio oria olimuro 3 asabeta tebanga moroberio yu ni obwekaine oli babwate umutangani o Building Bridges Initiative yo tabete kugendera as abete egago tebanga ne bwenrete abakenya bonsi babakwegwa igitari kyabo aseserekali asenchera yobu asyoku na senchera yabene enchera etrikocherera nabo igokunireria oyo mo asaba tebanga niko moroberio one man one shilling orachi konekinga chinsemo chine ngikutukutiri matebanga yaya tarikene chinsemo chonsi chikoligereliwa ase omoroberio oyo asaba tebanga tikonyalekana e county ose constituency una ya Ruiru egwata abantu gwetani 800,000 ebege kwa watch besa chirengaine nika constituency egwata abantu 20,000 asaba tebanga ningento bakwa okoboko naboigo ebegengano mara wo mugwa nyorero Odinga abetega oteba nigoro yengana yaye yo guchukwamiria ekerokelia kyobonya kerogo wa EU asabangi babira kwibulinga omorai oyo kabiro morai wense Uhuru Kenyatta komwaro koboko
ikune kibabet abantu abange babeire bakoboria asekulinde abetaka wesoki tene ninagotebanga oyo kabeire umurai gwense Uhuru Kenyatta nkomware akoboko anene mono ase igitambukero kya gigochukurigia okunyakerogo worogongo rwa Afrika toskebusika sepeji ya gatano gazeti ya The Standard nigoro yekyombe kirikirabe kwana kinga kyabeyo tinera usangirirwa chibesa chiri cha royalties anene mono chiri chigo sangirirwa nagosira aba basolebya ta abateli naboigo barokora chigosori choko egia seba verba gwesoki bene nabono nige kyombe kirabe gotenena kwana kyotumikyo sikosi kase page ya gatano nemo engusanano egati y'umuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu naborokia abanene b'ekisukuru ensemo serikali inse iyo wizara ekisemi yukora unumurai w'ekisemi umuwaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu abatebanga twabere tukugwata kachibese chonse chibwendera tukugwato kwa kutia ekisukuru chiria chi secondary kuchisira subwakati twabwe tukubwato kati bilioni ikominemo che fasta kurende ensemo elia yaboro kiwa usaboro kiabe chisukuru chi secondary ngatabanga bese chuntura batoko chirora igone musanano egenrete nabo igopotanta nunga ngotebeke negati yaboro kiane serikali na chibese chabere chikubwatano akitachirochi asumurai wiki yomo awaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu abagagwe sokibene nagoteba buna nigo school tego tugosie kwa sengencho niga serikali erabe kuwato kachibesa sentera ya bene asengencho niga borokia abanga batanga niga baraba gosete skuru asubango mono kuwatekana noko tekerni wechibesa siri che serikali asu skuru epeji ya gatano kabele nigo serikali ni gazeti ya gazeti ekwanira igoro yechinchera abarai ba serikali bose abarai ase serikali babeire bakarukana gutumika kibeza kinyingi anene mono aso kurundichi okulina chindege mense ya Kenya anene mono ase wikira bono nigo abo bisabe serikali baboye gutumika bilioni 12 anene mono aso kulina endege imense ya Kenya ingana omo control budget Margaret Nyakanga batabanga talingana ere ingia kigime keroko nyoranga nigo aba Kenya batumika kibeza kire chekerengo bilioni 12 ase ogo iruruki chindege na kulina ndeko rwa sense mo wika ase ensemo yende tengane gitambukero kere egiugo cyane kigima atabanga kibese cyo nigo kire kigoro kigima tusikose kase peji ya gatano na ya gatano gasote kwanira igoro ni enchera ministry erabege kubwaterana neki kampuni ane mono chigosia na korosia ebinto ane mono chindagera buna obosie asoko ene kinga babeire bako ruania okuburo kwendagera ime yense ya Kenya montimulo ena amanga buno kiria sezeti yu ingana ya betege kwa koboko numuwaziri ulotenete obunchirire nabo igo chinse mochire chichi industry asabe to kwaniranga serikali nechikubwaterana nechinse mo icho asenchera iyo kone kinga babere bagusira obolimi nabo kone kinga indage nango cherekoba ime yense eito ya Kenya asenchera ya bene kagera ni go tarosuko kwindagire yo oseka kwendagere yo boko bakokwirira anina mono abantu kunyora kinga kikinga mwasabo yabazwo kwanira igoro yokorosigwa ugweri chikolirira biri kumurikira abo one bwendagera naboigo okorosigwa kwendagera asenchira bene boigo yeserikali kubeka imiroberio
yokone kinga babeire bagosira obunchiria nabo ikorosigwa wichindagira imense cyo Kenya kono mwantu muri TV abali baitu bali ase chinse chiri cyangumbu enchira ya bene yoko bayogotuma kibesa ngwetera ase ugo download app ya tap send ni go download app ya tap send genda se omtandao se app area ya Play Store download app irikiringa tap send kera kwa yebere ko ya download jibeki ase simu yao veka code irikiringa Ndizi TV eyo nebeke promo code ya Ndizi TV asikira kibesa okuba gutuma emerongo 5 nigo $5 emerongo 5 nigo kuba kwiranirwa $2 emerongo 2 entira bino tuma kibesa ngwetera asenchireria yomtandao nabo igo umuroberio o tap send abono twatkwenda somutumuko omoke tosiyomishyiruka komenta tukirana kwenda kumurekera igazeti Imambi yabono. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Ndizi TV nkukwaliri bene ase entunda yende ime iyo muroberi wensa Kimambi yabono asende tukumulekera amagazeti twagenda tukumulekera gazeti ya The Standard niko tora tukuskabo sio weka ase page ya 10 egazeti ya The Standard nigo ekigambero kyabati gotenenia amachiko namarago yo murai wense Dr. William Ruto anamono igoro yogoteneneri bolia wechi kampuni ne chiparastato chia serikali ase kigambero kiabete gigotenenia egati yamachiko ayo murebense Dr. William Ruto abete gakobeka aso koligereria obokoreri wechi kampuni echo anamono bunalichiko liria lirengete umuntu gotenenibwa emeremo onyataraba gawikirania buna ebwendete inse yemyaka 3 egati yamange murekere ase page toskobosika ase page ye kominemo nigo chinse emyemo nemerongo ene na isano nemo chabeire chigo recognize ense ya Palestine koba ense ethinete bose estate yenkobwatekana namangana andrache anemono ase esegi egati yensi ya Israel na Hamas yabere kona kinga abantu abangusiria amagima aboko ntinse 146 out of 193 ime yobo moboria wa UN membership chabere chigwanchira na Palestine koba egati yechinse chiria timurekeire na serikali epedia 12 gazeti ya The Standard ni ukwanera igoro yamarimo abere gakoibwa yensemo area yobosibwa 4,242 ekasa chiensemere bisibo naboigo 102 title deeds niko chabere chikoba chiborete kubwatekana na amange gandazane mono igoro yokoborwa kobo rendi naboigo okobo ibi wamarimo yeserikali mwanchi muri Ndizi TV ayo naramulekere ase gazeti ya The Standard anamona leyo obolito olinde kwimanya mange nabo okoba bwegorera igazeti yawe ya The Standard elinde obwe kwimanya ase obo ime. Okay, mwanchi muri elia tyanko aligania goika ase gazeti ya Daily Nation page ni ntangani kero kumulikira amangana arengete ebango chinga kyomulike gazeti eyo amulikire tenga ningi kyagerire aba Kenya ogotuguterare finance bill yo mwako yigabikiri bubere 24
Ekera murikirite abakenya batano na batatu igoro yemia nigo babiri bakwamereria okorentwa okogia wechibango na sensemeri omogati amafuta y'echingeni financial service sensemeri y'echigali nabo igo ase ebinto ekero butukibwa abere bokorokya asekerengo ke 52 igoro yemia y'abakenya nigo babiri bakwenekya finance bill y'omwaka oyiga tegochikorenta maunchirilio ande onsi asensemo ya uchumi wega sekerengo ke 55 y'abakenya igoro yemia nigo babiri bakwamirelia okorentwa kwebango anena sekerengo ye19 nemo igoro yemia asensemeri y'omogati asensemende kerengo ke 55 nemo nigo bamereirie okorentwa okomentwa kwebango asensemeri y'echichi transaction buna ensemeri y'empesa. Akerondo chingumurikibwe gazeti ya sepeji y'entangani amurikirtengani ya serikali yabereke gukurerwa buna abange mbabe bagosiria emirimo yabo nabo igo nigo erachikorenda obokongwa sensemeri ya uchumi akie finance bill y'omwaka gw'ikiribwe 2024 erabeke gwetwa sebagate gati ebyombe gwetania chimisano nigo baikiranire bosibwa babunge abo bale ababwatani kora sensemo kiri yechikanisa ekero baburire bunge korusia ensemeyo y'echibango ekikirabe chikorenta abakong ekiagera nigo aboncheria bange babere bakweneke gosoka kurase chiro ya Kenya ekiagera nigo ebangenya yabeire yekorenta obokongwe page ya 5 na limo page ya 5 na kabere ni murikirite ngane yo ase oboime abaga se page y'entangani nige murikirite murabike magya ODM Raila Odinga ngakibona berega komwa okoboko omokonyi bo murayibwe nseriga digashagwa kubwatikana ningana yokubagana eni bogocha ase chinsemo asaberega kwenekya one man one vote one shilling nechikobage korenda amoncherilio anena saberega kwenekya nigo era chikoneke serikali nkubagere chibesa boikira nugocha ase abantu ekiraberega kwenekya yo ngati ya maroro ali alinge ase ensemeri ya BBI. Page ya 4 ni mulikirtengane yo asoboime boiga se page ntangani ni mulikirtamangana lingete chisemi yo mulikirtenga kibono chibesa chabere chikwirege kagukirana ase chiskuru ekero chitegalite chiwiki sato chi financial year ebege koera ekere serikali etarabage kubwatoka chibese chigo cha ase chiskuru ekere nsemeli chiskuru cha secondary chi college chigenderete nabo chiskuru cy'ububundi nechiskuru cy'oboroso bagendete konyora omuchando chingaki chibese cyo kitaraba chiwikirana ase page y'entangani boigo ni mulikirete omo bisabo abanyanyimbo yomo yobete kagusiria obugima bwaye se yabetege kwanekigwa nga nigabetega kwerusia obomoyo ase yibale kokoranere emirimo aberika gweso kebene na kwerera emibango yaye abwate yokogareya ensemeri y'omubagani abwate asensemeri ya Kisumu epeji ya 3 ni mulikirtengane yo ase obweme aboigo ase peji y'entangani ni mulikitamangana lingete chigosori ekere team ya Harambee Stars erobereti ase ekeminano kyogochi kominana ne team eria ya Burundi linde ko baga kanyariro ubuya se egekombe ya World Cup ase ensemeri ya group F page 34 ni mulikitengane yo asoboime goska bose ka se page ne ya kabere anigo emulikirite omorkyo yo mokuru ase skuru ya bamuraya Nyamira oyobetega kwerusia obomoyo kubwatekana kubatikana nege koranga nigo abete kagokora betting naboigo gosiria chibesa chiribu 50 ekikiritere gosiria obugima bwaye obetega kwenekia egekora ikino mugambi korwa senseme yo Johnson Manyara
ayo bete kagoteba ng'a gakoeneke ng'a nigo babete bakomonyora ase enka yaye kerusitie obomoyo kobatikana n'ekiribwa ekyo 50 abete kagosiria anonya nabo nigo morokyo monene korwa ase skuru iyo ya Nyamira nikiringa nigo babere bakokora emirimo ananyagosira Kelvin ase emiaka ene nandiniga betega kurikwa na board members ase korende konyara tarabaga kurikwa ne kyombe gya TSC ase negeti korende ngataro kerti bimanyirire binde byensi byo gotwara gukirana ko birengereryo na korende nigo oyo ababere bagakora nere mirimo babere bakwanikanga nigabwate umucyando mukego bw'ekibesa asabete gakukabesa nabo igo kwenikanga nachiko bagakoirani asege kegeke nabo igomba beta asumuriki bigazeti yene getinga nigo murugiyoye abetega konyora omwana bwangu igasi kulinda chitelisabu akora bera ke ni nabayiburi baye satare ngororo chinga kegekora bunekyo kebeteke gokorekana se page ya kabere boigo nemurikete omtandao o X asekorende bamurikete nga chinsemo chinde konya cyabikire mirobelio cyogo ban ensemerio botumikibwa TikTok asekorende Elon Musk oyo obwate omtandao yogosoyoro monyene omtandao yo X aberega kurugo chikanga content y'abantu bari abanene n'ekikoba gekobekwa asensemeria asekorende aberega kweneke nga niga batumiki bo mtandao yo X ababwenete kuyo tumika buya natari ase o expose chi content chitari chingia oskaba sego ikase page ane ya gatatoni go morikirete na kio monyanyimbo yomo oyoro mo bisomo nene obwe myaka 50 nene na kyabete kagosiria obuguma bwaye ritkoria Jumanne asia betega kwene kyanganigo abetega kwirusia obumoyo menyimbo inigale kokora sense meri ya National Intelligence Service na NIS asekorenda bwato mubagani asensemeri ya Kisumu uyo manyikanite na Europe Chomazon achinga kimulike bigazeti ya muliketenga nigo arenge omorai osiniga arenge asobokoreri bwaya nigarengo mukiriru lakini korende nigo abwate emerobelyo yokoenekanga ngo kinyale oboncherere bwaye ekero bete bagosanga nagati yo mukori emeromo ibabe barenge no bwamatebwa angekigima abetega koenekanga niga konyara mu asiolere ngana chikobaga kugaliya omubagani oye o Europa Chomazon asikulende baichanirete ningi kyabete akabaga kwirusia obumoyo asomuriki bw'igazeti ya murikete ngatabete gakora kibimanyire binde byansi byo gutwara gukirana ko birengereryo asikulindo butukiboga ntagokorekana erinde komanya ningi kyamuirerete ere gusiri obugama bwaye agoska basyo goika ase page ne yakane nige murikerete amangana aringete siasa anene korwa asomura ibiki magia ODM Raila Odinga yo berega korokana komoko boko nyibo murai wenseri Gachagua asaberega koenekya nga 1 man 1 shilling 1 vote ngati yemerobelia bwata sensemeri ya BBI na nigo ebenerte koegwa okoboko asayenekiringa asabantu mubaro bw'abantore o monene nigo eserikali ebwenete kurwa chibesa chinyinge na sabantu barabake nige bwenete koegwa chibesa chinge asikorende amuriki bw'igazeti yo namurikirite nga nigo abantu abange babere bakwamereria omorobelio yo anena semurikirite umugabana kora sensemeri ya Wasenigishu korwa ensemeri ya Wasenigishu Jonathan B oyobereka gotuguterare omorobelio nagatebanga nigo chinsemo chinyinge kirabe chikoibwa oskabusyo goika ase page ne ya gatano nemurikirite amangana arengete sector ya Bochano ase muri kibigazeti ya muri kantenga kubatika no kwimurungani kwa berego kwa ene kigwegoro yo kubura kwa mariogo anena sensemeri chi vaccine ase abana hanige wizara ya Bochano yaberege kwaegwa chi million isano na isato asensemeri chi vaccine chabana nabayigo asensemeri ya 1.25 billion yera chikobaga kolenta amariogo karaba bere bakomurikira nga chidosiri kiraba kigwikirana nensemeri ya BCG sensemeri ya oral polio
tetanus, diphtheria na baigo ensemeri ya measles. Gokwana ensemeri yomo Principal Secretary Medical Service Harry Kimtai chingaki alekoegwa amalioga yoni gaberega kwenekele chinya gitari nganchi chikoba chikonyora amalioga yo ase ababolire gotatwara bwoba hago skabose goika ase page ane ya gatano nalimo nimurikirete amangana arengete ebango anena asaba koli emirimo ababwatani korwase chikanisa nabaigo aboncherelia ababere bagosokebene nabaigo kuri birengeri byabo kubwatikana ne bill yo mwaka bw'ekiri 2024 n'ekiri 2025 ekero babere bakogoserelia nganige ense ya Kenya erochiabe anene asensemeri ya uchumi achingaki abange barabe bagusiria emirimo asekulenda aboncherelia babere bakogoserelia gotiga ogosika oboncherelia bwabo kubwatikana ne finance bill yo mwaka y'ekiri 2024 ase ababwatani korwa ase byombe abitali bya serikali haboigo babere bakwenekya nga anigo committee yokobanga amangana ye serikali nabiga sensemeli yechibesa babonete gukora amonchilio anene ase babere bagutuguterare o comment kana kwebango gati yali babere bakumulikira gosebangeli babere bakumulikira ngamana 2.5% ya asensemeri ya motor vehicle tax na baigo ase eyabereke gokini wagoika ase kerengo agya 16% asensemo yogo kinya ebango asensemeri yo mogati na baigo obokoleri bw'ekibengi anene ekero babere bakomochia ebitambukire ebyo hago skabose goika ase page eyo ya gatano na kabere nero egendete kumulikira boiga mangana yo alingete ebenge ebango ase chibengi achabere chigoteba na barobonga nigo barachikoba ba commentero wa transaction cost echo kirabe chikorenda obakongo anene asensemeli bali bagutumika chibengi boiga sensemeri mpesa teraba kegotigwa maega ase page ya gatano na kabere boigo nige mulikete nga Abakenya 5 na 3 igoro ya 10 nigo babere bakwamiria finance bill proposal yo mwako yiga bw'ekiri 2024 ase korende bagendeta kwanike nga nigo bugima borachikoba bagokonga ase amatuko abwesyo goskabosyo koika ase page ane ya gatano na gatatu ane mulikirete abanyanyimbo 5 na 3 abo babere bakobeko byara nababwatani kora sensemeri ya DCI chinga kyobo tukibogendete gokorekana kubwatikana nege korwa kyobo ibi korwa ase eskuru eyemo nigo yaberige kwanikigwa nga abanyanyimba abo oyo mongati abali babete bakobika byara omusa Ian Njoroge oyoli emyaka 19 yobetega ko akomoita omanyanyimbo o traffic ase wiki yiga ase yabetege kwanikigwa nga niga abanyanyimba abo babete bakwibwatirania namangana yokora eskuru yensemeri ya Rofine International School asensemeri ya Utawala chimilion 2.2 kerabo tukibwabete bakorekana nige gati y'abanyanyimbo babete bakonyora babwate chiribu chiminye 52 473,000 asekorende babere bakobiko byara chingaki obo tukibogenderete ase page ne ya 10 anige mulikirete mangana lingeta sensemeri ya siasa ase kurenda abagavana ababeire bakobolia Senate kuligerelia bujya ichiko lyo kwa kaisiko abagavana korwa sensemo ya bisekera babere bakuligerelia ngagati abagavana bali babere bakurusigwa bisi ngamono yo kabero mugavana bi county ya Nairobi Mike Songo na baigo yo kabero mugavana Ferdinand Waititu ababete bakurusigwa abisi gwetera asomorobelyo lyo impeachment ekero Anne Waiguru oyore Council of Governors aberega koboria arichi kolinya korosigwa ase bakumulikira Act yo mwaka bw'ekiri 2012 elinde kumulikira gosego kora monchirelyo ningikera irere omugavana korusigwa abisi mwanchi muligerelia
gwikira page ya 10 no tugwikira omoelio bukumurikira amagazeti yeritukuria rero ase kurinde nabakonyerere gazeti yago ya Daily Nation umurikire asobwime kondo manchi muriria asentunde yiga ya kabere ani gotogo kwara tugochosa sentunde ya gatatu no bego kumirana nere Sarah Stanish abega okoretera umurobirio ebwatoke asigo matugureria on Daisy TV na utiko tebia imambi ya leronga abotambe entunda ya gatatu umurobirio ensaki ani ebwatoke ni matenga Sarah Spanish andate kuyali ne bene ase ogoko retera amatera ya manzo amatera ya abantanya to request singa kiyabono nabo igosuke birobo nyaro libagalia bene yokoboka tukita kitwaso Friday Okay, our sweet sister Korastin Semochiricha Bungoma kabere Canada Toronto lakini bona igansemeri ya Bungomale KMTC nigo tokomochengera litukulia iliyo koiborwa ndero ayo nganchira seli bagalia bene nyendo metubwa dimate no mario yao gatera kwena utokomotera ligo alafu Sarah Stanish kagoso na bakumupikira gatera kuligwa happy birthday. Yes. Toma chake abancho baligere pandise TV totegerera enamba 15 nemo asekorende mbategerera mariogi lakini bategerere a message baigule mbategerera ki amariogi lakini bategerera ki a message. Okay, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear sister, happy birthday to you. Dawe your sweet sister ina ngego chakera 07060111 namba yege koro togo se ndo bwate account number ndo bwate namba ya M-Pesa ando bwate namba yege koro to ngotate namba koroto namba yege koro to namba star ngoko ande maiga yetenti sekorende okay, happy birthday to our dear sister sweet Cecilia Mora. Enjoy your day ekekingo chatolikolia na boigo Abigail Nyanchama tebanga happy birthday sibe sate tenichi njugu to moment re chera lipopo right kabisa akwenda feda wiki abere enchambe kigima wiki encanga ni yomotinyo gatano nemo mwaka obere woso kigima asigo mwanchimure ni TV tambia mono asotengera Ndizi TV mambi yabono abnotrach kogendra omotimoko imambi yabono ende kwaligania Sarah Stanish asema ngo mwanchimurire tuwanchere tokolere ewiki gaiga kolende umeranere Sarah Stanish konyago tomachiri quest chaino mapema mbia ekegeranga Abigail Nyanchama wale nsemeri ya kabere ya studio kwero bile wikirano nga request yago bono kobeka yabereke gocheza kolendo mwanchimurire tumeranere tukoria Jumatatu ewiki gocha astra betogo sanga asobwa merietera na Frida Kerubo nenti jomangi tuana weekendi engia Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Pexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngo bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery
Karibuni Spectacles Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko